Rufus. Yo, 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 fam. What's poppin', nigga? Oh boy, you know say I go London. Oh boy, I miss beer. No be small thing o. Oh my God. Dem wan use burger kill person. Jay, source of life. Lege, how you dey now? My brother, life has not been fair to me. My brother, even London where I go, cold wan finish me. I no achieve my goal o. You be mumu. Before I go work this morning, my wife carry hot water pour me. Your wife pour you hot water? The work wey I dey go, I still reach the work. My oga sack me this morning. Me, dem don sack me before I go London sef. Na him I steal from work, come back house. The only two things wey dey give me joy for this life, the only thing I value, my children, my wife carry them run. She carry your children run? Ah, we get similar problem. My own be say na my children carry my wife run. Think about your life. Na him I just come out here, say make I just come end everything. Make I just come end am once. I just buy poison, poison my drink. Say today, na him I go just end everything. Make I just go rest. Are you playing? You poison wetin? Ah, Sabi, no dey fear na. You no get issue. Shey na from this bottle you drink? Na the bottle. No, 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 you no get issue. Na just this one I poison. You no get issue. Okay, na for the cup you poison. Yes. Thank God. Na only you go die. You sure na where you poison? Na just this my cup. Madam, no worry about the change. No need, I no need am for anything. Hey, Jesus Christ of Nazareth. You don't have future here. You don't have future. You can never make it. You can never make it. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. May God not allow them, make them kill you.